Chinram Au Aw rak thlir rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. August ni 30, 2025, zinglam ih thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu Hakha ih an kaihmi ritthei si thawn pehpar aw in Zinmapin pengkulh Battalion 14 Battalion hotu an kai. Ralhrang pali an kai. Huaimaw peng ah KIA le KPDF ṭangrual pawl in camp pakhat an la. NUG ralbawi pawl meeting an nei khawm. Saphu an thah ruangah Chinmi pasarih thawng an tla timi pawl an si ding. Kan thuthang a cem tiang rak ngai dingah kan lo sawm. Hakha ih an kaihmi ritthei si thawn pehpar aw in Zinmapin pengkulh Battalion 14 Battalion hotu an kai. Chin ramkulh Hakha peng ah CDF Hakha ih an kaihmi ritthei si thawn pehpar aw in Zinmapin pengkulh Battalion 14 ih Battalion hotu cu August ni 26 ni ah MOD thupek in an kai, tiah thuhla theitu in a sim. Kan dung July ni 8 ah khan Sakai ramṭhen Salinci peng sung ih umhmun khuar Zinmapin pengkulh Battalion 14 le Battalion 15 ih sungtel ṭhenkhat pawl in ritthei si an hon phur ih CDF Hakha in Hakha peng sungah an rak kai ngahmi a si. Himi ritthei si thawn pehpar aw in Zinmapin pengkulh Battalion ṭhenkhat an tel ruangah mawhphurhnak neitu bik Battalion Commander pawl cu NUG cozah humhimnak zung in thusuhnak nei dingin ca an suah hnu Zinmapin pengkulh ralkap hotu bik in a kaihmi a si, tiah min tarlang ngam lo tualsungmi pakhat cun a sim. Battalion 14 le 15 ih Battalion hotu pawl cu MOD in ritthei si thawn pehpar in thusuhnak neih an duh ruangah ca an suah ih an kaihter. Hitawk ih um ralkap hotu bik in MOD ih thupek thlun in ṭuanvo a laksak. Thusuhnak nei dingin MOD lam in ca an suah zo. Cumi theifiang loin dothlengnak hminsiatter duhtu pawl in anmah le mah an rem aw lo ih an kai aw tiin thuphan an thehdarh. Ngaingai ahcun ritthei si thawn pehpar aw in MOD thupek vek ih kai an si. Tu hri ahcun Zinmapin pengkulh Battalion 14 ih Battalion hotu pakhat lawng an kai hrih lai ih lehhnu lam ahcun a hnawihnih awtu pawl khal thusuhnak an nei vivo lai thei, tiah khuasungmi pakhat cun a sim. Ralhrang pali an kai. Tanintai ramṭhen Yiphiu peng sungah hmunram nor ih lut Kawl ralhrang pawl lak ihsin ralkap pakhat le ralkap mithar minung pathum an tlansuak ih mipi ralkap pawl in an rak kai, tiah Byuha 33 Operation hotu Yebo Soda Ku in a sim. August ni 25 le ni 26 ah khan Yiphiu peng Kawhlai khua, Mayanchawng khua, Maichause khua le Tayamun khua ti pawl ah hmunram nor ih lut Kawl ralhrang pawl lak ihsin a ra tlansuak ngahtu ralkap pakhat le ralkap mithar minung pathum cu mipi ralkap pawl in ralram hmun pakhat ah an rak kai. An kaih ngahmi ralkap mithar minung pathum cu a ṭumriatnak P2C training ṭhehsuak Nan Kuku, Nai Li Nawng le Yan Nai Min pawl an si ih a dang pakhat cu Khamaya 405 Battalion ih um ralkap nauta Zia Win a si. Himi ralkap mithar minung pathum cu an duh lo na cingin pawṭa an suaimi pawl an si ih thla hnih le hrek sung lawng training kai in ralram ih an thlen lai ah tlansuak ngah thei an si. Ralbawi pawl in luarkai tukin tilhmi an fial. Ralram khalah ralkap mithar cu hmaisa bik ah mi an ret ih thupek khaukhah tuk pe in ralmi an doter. Khuasung ih um mipi pawl hnen ihsin thilri pawl in longter. Mipi menmen in kaihter ih in thahter ṭheu, tiah a tlansuak pawl an phuang aw. Ralhrang pawl ih khuasung ah ralthuam pikahnak le mipi an thahnak pawl cu Khalaya 282, Khamaya 407, Khamaya 408, 409, 410, Khalaya 273 Battalion pawl in an tuahmi a si ih Khamaya 409 Battalion hotu sang Major Sumu Chaw, Khamaya 409 Battalion ih Lieutenant Chaw Miu Khai, Captain An Bung Chaw, Khalaya 282 Battalion ih Captain Akasu le Khamaya 407 Battalion ih Major Chaw San Thun pawl in an fialmi a si thu ralkap mithar pawl in an relsuak. Ni 25 ih kan do awk lai ah ra tlansuak ngah an si. Meithal an keng lo. Zan ih duty pawl cu meithal an pe lo. Maichause khua do awknak ah an rak tlansuak ngah thei. August ni 25 ah pathum an tlansuak ngah ih ni 26 ah khan pakhat in in rak pan bet. Tlansuak lai ding khal an um lai. Ṭhenkhat an kai ngah ih ṭhenkhat pawl cu tu tiang hramlak ah an um lai. Hmun tin ihsin an kaihmi pawl an si. Paku lam khal an tel. Yangon lam khal an tel tiin an rel. Ralram ih kan kaih ngahmi an si ruangah NUG suahmi ralkaih dan vekin hremnak pek an si ding, tiah Yebaw Soda Ku in a sim. Waimaw peng ah KIA le KPDF ṭangrual pawl in camp pakhat an la. Kachin ramkulh Waimaw peng Lamen khua kiang ih Kawl ralhrang le Pyithusit pawl ṭanhmun an khuarnak camp pakhat cu KIA le KPDF ṭangrual pawl in an sim ih an laksak ngah thei. Ralkap Council cun vanzam hmangin nasa tein an bawm, tiah Kachin thuthang hram in a sim. Lamian khua biakinn sung ih ṭanhmun khuar Kawl ralhrang pawl cu August ni 28 ihsin KIA, KPDF ṭangrual pawl in an nor thok ih August ni 29 zanlam ah an laksak ngah thei. Mizan August ni 28 le tuini ni 29 khalah ralkap Council in vanzam an rak hmang ih cat loin bom an thlak. Saklam ralhrang hmunpi Mapa Kha ihsi khalin hriamhreipi an rak kap. Tuini ahcun camp an la ngah thei. Ralhrang pawl cun tutiang hriamhreipi an kap rero lai, tiah thuthang hram cun a sim. Doawknak ah Kawl ralhrang lam ihsin tampi an thi ih nung ih kaih ngahmi le ralthuam hriamhrei khal KIA, KPDF ṭangrual pawl in ṭhahnem zet an long ngah. KIA lam cun official in thusuah an tuah hrih lo nain ralbawi telin 18 lenglo an thi a si lo le nung in an kai ngah, tiah thuthang hram ṭhenkhat cun an sim. Himi ralhrang 18 pawl cu nung ih an kai ngahmi maw, mithi ruang an lak ngahmi ti cu an nemhnget thei hrih lo. A dang Kachin thuthang hram pakhat khal in ni thum sung doawknak pawl ah Waimaw lam ihsin ralhrang nung lai pariat an kai, ralthuam hriamhrei khal ṭhahnem zet an long ngah, tiah a sim. Doawknak pawl ah KIA lam ihsi khalin paralṭha pathum an thi ih paralṭha panga in hriamhma an tuar ve. Lamian khua cu KIA le KPDF pawl in an control mi a si ih tui an lak ngahmi ralhrang camp umnak ah ralhrang in kan dung June thla ihsi thokin thazaang tampi thawn hmunram an rak nor ih ṭanhmun rak khuar an si. Cutawk ihsin Lamian khua kiangkap ih KIA le KPDF pawl umnak ah tu le tu hriamhreipi an rak kap ih vanzam khalin bom an thlak. Cuih tlunah ralkap Council in Waimaw khuapi hrambun Khalaya 58 Battalion khalah tank mawtaw pawl tiarcia ṭhepṭhep in an ret. Waimaw ahcun leipar lam doawknak um lo nain ralkap Council in hmunram an rak nor ruangah KIA le KPDF ṭangrual pawl in an rak kahmi a si. Myitkyina le Waimaw khuapi ah hin tuanglai ihsin ralkap Council in rallam cangvaihnak nasa tein an nei ih saklam ralhrang hmunpi Mapa Kha ihsi khalin hriamhreipi pawl nitin an rak kap, tiah khuami pawl cun an sim. Kan dung August ni 24 zan ah khan ralhrang kah suahmi hriamhreipi in Myitkyina khuapi Yampu veng ah inn pakhat a tlak ngah ih nauhak pakhat a thi. NUG ralbawi pawl meeting an nei khawm. NUG cozah humhimnak zung hnuai ih PDF Military Department Daisit ṭhahnak 10 ihsin ralbawipi pawl an tong aw ih ṭhalpau dothlengnak ah ziangtin ha ralhrang cimih thluh an si thei dan ding meeting an nei khawm, tiah NUG in mipi an theihter. Meeting cu August ni 23 ihsin ni 25 tiang an tuah ih PDF le Pakapha pawl thupek thlun ṭha in ralkap dan pawl ṭha ten thlun theitu ralkap sersuah thei dan ding an rel khawm. Ralbawi meeting cu ralkap bawi bik in a kaihruai ih ralkap bawi bik sang le ṭuanvo neitu pawl, number 1 military hotu, PDF ralbawi pawl a simi military department, Daisit ṭhahnak 10 ihsin ralkap hotu bik le a sangtu pawl, humhimnak zung ih tlangbawi pawl an kaikhawm. Meeting ah a hleice in ralkap council pawl do cimih thei dan ding an rel ih, tui dothlengnak dinhmun pawl zohkir salnak nei in PDF pawl ih hmailam hnaṭuan dan ding pawl khal thutluknak an tuah thei. Tufang hi PDF Chief of Staff zung hnuai ah Sakai ramṭhen, Manli ramṭhen, Makui ramṭhen, Shan ramkulh thlanglam, Karenni ramkulh, Naypyidaw, Paku ramṭhen, Yangon ramṭhen, Irrawaddy ramṭhen, Tanintharyi ramṭhen le a ṭhu Daisit ṭhahnak 10 tiin fehpi rero lai a si ih, battalion pawl in ralhrang an do rero lai, tiah humhimnak zung cun an sim. NUG cun number 1 military hmunram ih um battalion pawl, biuha pawl cu ṭha ten din a si ih, a ṭhu Daisit ṭhahnak ah ṭuanvo ap a si. A ṭhu Daisit ṭhahnak cu PDF Chief of Staff zung ih direct command hnuai ah um ih, number 1 military hmunram operation command hnuai ih um Daisit ṭhahnak a si, tiah August ni 27 ah khan thu an suah. A ṭhu Daisit ṭhahnak cun Pakapha pawl drone ralkap pawl a kaihruai ding ih tlangpar hriamkai EAO pawl, local PDF pawl thawn khal operation pawl ah nasa ten an ṭuan tlang ding, tiah NUG cun an sim. Saphu an thah ruangah Chinmi pasarih thawng an tla. Malaysia ram Pahang ramkulh thlaicinnak hmuan ih hnaṭuantu Chin ramkulh Paletwa in Malaysia ih feh Khumi Chinmi pasarih cu saphu an thah ruangah kum 8 le thla 4 sung thawngtla dingin hremnak pek an si. Lo ih hna an ṭuannak ah saphu an rak that. Palik pawl cun saphu kep, a sarep le ramsa thahnak ih an hmanmi thilri pawl an hmu. Saphu an thah ruangah le ramsa thahnak thilri pawl an kawl ruangah kum 6 sung thawngtla dingin le Mali tangka ting 1 le hrek kuan dingin hremnak pek an si. Sumpai an kuan thei lo asile kum 2 le thla 4 dang thawngtla bet ding an si. Kannih Chinmi pawl cun ramsa kan that ih kan ei ringring ṭheu. Annih khal in saphu le ramsa pawl an that ih a rep in tampi an rak kawl. Operasi an luh lai ah an buk ah saphu kep, a sarep le sarep dangdang pawl an hmu. Ramsa thahnak ih an hmanmi thilri pawl khal an hmu. Curuangah an kai ih tuihni ah thuṭhennak tlang hmun in hremnak an pe, tiah Malaysia ih thleng Khumi Chinmi pakhat cun a sim. Paletwa in Malaysia ih feh Khumi Chinmi pasarih cu tuikum thawklam ih an kaih zomi an si ih August ni 29 ah khan Malaysia thuṭhennak tlang hmun in hremnak an pekmi a si. Malaysia Forest dan sungah cun saphu pakhat an thah asile kum 15 tiang thawngthlak thei an si, tiah an tarlang. Cuih tlunah Pahang ramkulh ih um Mindatmi pakhat khal gas meithal a kawl ruangah palik in an kai ih mani sun thotho ah khan thuṭhennak tlang hmun in kum 1 le hrek sung thawngtla dingin hremnak an pe ve, tiah theih a si. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan lungawi. Zanlam ah thuthang dang thawn kan tong leh sal ding.